Vamos con esta segunda pildorita, espero que te haya ayudado la primera y vamos con 3 ejercicios muy sencillos que lo puedes hacer en cualquier momento del día, estés donde estés. Vamos a enfocarnos hoy un poquito hacia ese estrés y a ese bruxismo. Ya sabes que el bruxismo viene consecuencias de muchas patologías o de muchos estados. Pero aquí trabajamos o trabajo el bruxismo siempre que viene derivado por estrés o acumulaciones de tensiones y de emociones. Para eso, estos ejercicios de hoy, para aliviar esas tensiones y ese rechine, poquito a poco, que nos vayamos acostumbrando a tenerlo por lo menos presente y que seamos conscientes de cuándo estamos apretando, porque el bruxismo, cuando viene provocado o viene derivado del estrés, suele ser más el bruxismo diurno. Bueno, vamos a los ejercicios. Un ejercicio muy sencillo es colocar la lengua detrás de los dientes superiores. En realidad no es un ejercicio así, pero bueno, es el estado habitual cuando estamos relajados. Cuando estamos relajados, colocamos la lengua justo detrás de los dientes, sin abrir la boca ni nada, en el paladar, ¿vale? Si lo haces ahora, hazlo, verás que no estás mordiendo, ¿vale? Entonces eso alivia muchísimo. ¿Qué pasa? Que cuando tienes estrés y estás muy estresado, estás muy concentrado también, pues aprietas y tal, y cuando tú te des cuenta de que estás apretando, colocas esa posición natural que solemos tener cuando estamos relajados y así ayuda a no cargar más y a relajar los músculos, en este caso el macetero. El segundo ejercicio es hacer un globo. Ese puedes hacerlo incluso cuando vas conduciendo, cuando estás parado a unos segunditos en el semáforo, lo puedes hacer y es llenar la boca, hacer un globo mientras respiras tranquilamente durante 3-5 segundos y soltar. Vamos a hacerlo. Muy sencillo. Eso relaja y alivia mucho, ¿vale? En momentos puntuales. Ya sabes, estos son tips y son pequeñas herramientas de ejercicio para ayudarte en tu día a día. Cuando hagas el globo, intenta no tener los labios totalmente apretados, que puede ser. Es un globo relajado, ¿vale? No queremos explotarlo. Vamos al tercer ejercicio y bueno, también lo puedes hacer en cualquier momento y es abrir la boca y con la parte de abajo de las manos, lo que es el talón de las manos, colocarlo justo en la mandíbula, en el arco cigomático, y cuando abrimos lo colocamos las manos y dejamos caer el peso de las manos, ¿vale? Presionamos un poquito y dejamos caer un ratito, 3-5 segundos, ¿vale? Dejamos así el peso y nos va a descontracturar y nos va a aliviar muchísimo la tensión diaria. Bueno, espero que estas prácticas las vayáis haciendo, espero que os guste y nada, seguimos avanzando y nos seguimos viendo en la siguiente pildorita.